Иннокентий Егорович бу выставка туһунан аха бу кэпсээн эрэ баҕаста. Биһиги илиссиэйбитигэр 2007 сыллаахтан саҕалаан космонавтикаҕа сыһыаннаах наһаа күүстээх үлэ барбыта. Ону Михаил Ефимович биһигиттэн отой ирдээн, туох диэбитэ. Конечно, туох баар инженерия барыта күүстээх туга космонавтикаҕа тардыан. Ол иһин буолан мин онно сыһыаммын үлэлээбитим. Уонна ити аэрокосмическая инженерия диэн кружок ытаммын, оҕолор ракета көтүүлэрин мин хаҕалаабытым. Уотан тубайбыт буоллаҕына билигин даҕаны үлэлии турар. Уонна хаамай биир тугунан направлениенан буолар бу музей космонавтика. Ол онно буоллаҕына биһиэхэ оҕолорго космонавтика туһунан кэпсииргэ материал улахан наада этэ. Онно мин ити улаханнык махтанабын бу Михаил Егоровичка. Кини олор бэйэтинэн тахсан кэлэн бу Биһи онно музейбыт тоҥоотуллаҕа. Аҕыйах материаллаах этибит. Ону мин маннык туруорукпун сөптө диэбитэ. Уу, наһаа үөрбүппүт. Онон буолан мин билигин тылы биэрэбин Михаил Егорович. Аты мин бэйэм успуорт үлэһитэ буоллаҕым дии. Туох мин бу улааппыт кэммэр космос үйэтэ хааланна дии. 57 сылтан аалаан 61 сылга ылы күүскэ хайдан баран дьэ Гагарин көтүөҕүттэн ыла биһи бары космос туһунан интэриэһиргиэтибит. Онтон үлэһит буолан бараммын бу космоһы ОСН үөрэтиэххэ ааҕыахха диир сыалтан онно-манна бардахпына күрэхтэһэ ырыттахпына наар космос туһунан значоктары, космос туһунан кинигэлэри хомуйар буолан барбытым. Космос диэн Советскай кэмҥэ улахан секрет этэ. Америка уонна Советский Союз икки күүскэ дьарыктаммыттара. Уонна бу киһи үйэтигэр хаан улахан сайдыы бу космос буолар. Өссө даҕаны үөрэтиэхтэ, өссө даҕаны космоһынан дьарыктаныахтара. Мин саамай улахантан коллекциям кэмбиэр буолар. Эбиэскэ ойууска таххыбыт кэмбиэртиир барыта баар. Биир тыһыынча кэмбиэрдээхпит. Барыта паапка угулла сылдьар. Даже Москваттан таххан эрэн бу кэмбиэрдэргин Хьюстоҥҥа, Америкаҕа биир киһи атыылаа диэки диэбиттэрэ. Сөбүлэһэн баран атыылаабатам, оннуктан билигин бэйэм барытын илдьэ сылдьабын. Онно манныктан кэмбиэри өйдүүр дьоҥҥо Типичнэй оҕус кэмбиэрдэр бааллар. Саҥа тираһа аҕыйах, төһө тираһа аҕыйахтаҕына онон сыаннастаах буолар. Онон успуор историятын бу кэмбиэр элбэҕи кэпсиир. Кэмбиэр, марка, значок уонна наар ити космонавта көттөхтөр даҕаны арааһына быһылааҥҥа түбэспиттэрин суруйбаттар этэ. Дьэ билигин барытын дьэ суруйаллар, ол иһин мин ити иллэҥ буоллармын эрэ ааҕабын. Уонна бу Иннокентий ыытар научнай конференцияларыгар муус күнү куруук кэлэн кыттыһабын. Оҕолорго улахан заданиелары биэрэбит. Оттон история өттүнэн наар экзаменнааччыбыт. Оҕолор үрдээҕин интригиилэр уонна дьарыктаналлар. Бу маны пока ылабын. Онтон кэлин бу ыарыы игин аастаҕына баҕар эмиэ аҕалан туруоруом. Оҕолор космоһы үөрэтиэхтээхтэр уонна космос диэн билигин саамай үөһэттэн көрө олоро кэпсиир буоллаҕа дии. Онон итинник кэлэр өттүгэр өссө даҕаны маны сибээстэһэ туруохпут. Это буоллар деписитнэй Ити биһиги булбуппут дии. Булбуппут. Ыйыгын бириям. Бу маннык Михаил Иванович. Копия. Ыйыгаттан хоманны туохтурга Ибрахим биир Тыбыйына музей космонавтика диэн ааттаах мантыйбыт. Оны оҕолор киирэн ханда наһаа элбэҕи билэллэр көрөллөр. Ити кинигэни ааҕаллар. Даҕаны главное. Онон Петр Михаил Иванович. Оттон кырдьык бу Иннокентий Егорович манна лицейгэ үлэлиэҕиттэн технопаркабытын арыйбыт бириэмэбититтэн олох космическай бу космоска сибээстээх инженерияны бу аэрокосмическай таһаҕа туох направление буолар. Ол оннуттан үлэлээн бэйэтин энтузиаст киһи быһыытынан бу музей диэн тэрийдибит. Гынан баран этэргэ дылы мин манна кипенчи лааҕы кэлбитим директорынан. Только буоллаҕына хомойуох иһин этэргэ дылы үп-хап хаччыйын тиийбэккэбит биһи бу музейбытын до конца оҥорор иликпит. Ону оннук оҥорор баҕалаахпыт, интэриэстээхпит. Уонна бу тем более маннык Михаил Егорович курдук. бэйэтэ эмиэ энтузиаст, биһиэхэ бэйэтэ утары кэлэн, ол биһи бэйэбит көрдөөбөккөбүт холобурун ыһыртахпытына тиийэн кэлэн маннык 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 коллекциялаахпын музейга туруорукпун сөптө диэн тылламмытыгар биһи олох үөрдэхпит диэхтэ. Ол иһин былаана музей баар олох наадалаах оҕолорго биһиэхэ холобура бу технопарка иһигэр музейдаахпыт сөп. Ону таһынан музей образования диэн туспаттан эргэ оскуолабыт музей буолан турар. Ол оннуттан именно үөрэх направлениета. Бу технопаркабыт киэнэ основной туга направлениета инновационный космоһы кытта сибээстээх ол бу компьютердары, роботтары кытта тохтубут. Ол иһин манна туруктаах диэн хайыбыт. Онтон мин Михаил Егоровичка, конечно, бүгүн барыта оннук туох хаалла түбэстибит. Михаил Егорович манна биһиэхэ все-таки өр бу кэлэн сыттаҕа диэбитэ. Бодоччо сытта. Биһи туһана атаатыбыт. Никита Егорович ханаан таһымматыбыт диэн баарын эппит. Ол иһин биир все-таки воспитательнай тугур кэлэн көрөллөр, истэллэр. Да, вот иһин биир кэпсиибит. Карантин буолан. Да, мне тут былырыыҥҥаттан карантин буоланнар хайаабыттар гынан баран сентябрьтан биир очно үөрэнэ үөрэммиппит. Оттон маннык туох холобура выставка кэлэн туруорбукка улаханнык махтанабыт. Оннуттан өссө даҕаны биһиги кытта таххан үлэлэһии диэммит этэр Биһиги музейбытын үчүгэй баатык манна оҥортохпутуна обязательно Өссө ыҥырыахпыт. Да, 205 тыһыынча курдук диэтигит. Манна өссө Манна стеллажтар баҕатын аадылар. Оччоҕуна өссө ыҥырыахпыт. Наада, наада, оҕолорго наада. Хайыы хаама чыпчаалы буолла дии. Саха киһи космоска көтүөхтээх диэн туран үлэлиэхтээхпит. Саха барыта ситиспитэ. Культура буоллун, спорт буоллун, искусство буоллун, вот космоска да Оны таһамын эксклюзивнаһа интэриэһи диэн оттон маннык кини хана хоп, хана да хоп. Штучным экземпляр. Манна холобура хакыйыргар иккere киһи. Уус Алдан Бу маннык диплом холору бу Гагариҥҥа биэрбит. Ну, көссеп бар. Онно бу Михаил Иванович. Онно ким да. Ол иһин мин били табатайынаммын от бэйэтэ тиийэн кэлбитэ бэйэм соһуйбутум. Били бэйэм били арааһа бары туохтуу сатаабытым. Онон манан киирэ бүгүн бу көпсөт туга эмиэ тура сылдьыбыта манна. Ото Михаил Егорович Генова бохсоло. Оннук кэлбэ. Үс бүөн кинигэ космонавтика туһунан бу значоктар уонна били туохтар конверты уонна били марки. Оннук наһаа үчүгэй Оҕолор көрө көрө наһаа астыналлар. Да, конечно, ону үктэнне биһи олорбут эмиэ ол курдук бэйэлэрэ эмиэ мунньаллар эбит, оказывается, маннык эмиэ иһин аҕалан туттараллар. Бу биһиги нөмүгү кыыспыт, нөмүгүлээҕи кыыспыт аҕалбыт. Это биһиги выпускницабыт. Онон иһин били подражание диэн курдук иһин тахсар эбит. Махтанабын. Наһаа үчүгэй курдук выставка туруорбукка уонна биһиги бу наһаа атын 2-3 сыл наһаа үчүгэй только бу кэнники кэмҥэ ыһыллаатылар. Ону туох ити все-таки бу хранениета была, истэх баҕайы. Ону барыта били таас туохха стеллажкин тыттах. Ону барытына кастан Баатар Ону кытта мен атан Өссө şu добро. Кэтер пока Менте хомуйан каастар. Чэ, итинник кашыкут булай. Он дохуотта обязательно ырыхпыт.